Sawltak a lian 1, a neu 4na le 5na. Johan in tui sungah, a neu 5na, tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi. Mang Lai Siangtho sungah note hong baptize ding hi ci. Pasian in a Kha Siangtho tawh note hong baptize ding hi. Ute naute, tuni-in ah hih baptisena pen, Johan tui phumna ciang pen mawh kisikna hangin ah tui kiphumna hi a, Pasian kiang pan a hong pai tui phumna pen maisakna ciang hi nawn lo-in ah kha sungah suahtakna, kha sungah baptisena ciang ahih manin, tua Sawltak a lian 2na sungah Kha Siangtho kibuah cih pen Pasian kiang pan a hong pai kisikna hanga baptisena ciang hi nawn lo-in ah Pasian hong sawl vangliatna tawh kidim mei bangin ah kibaptisena hi a, tua baptisena sungah a kihel kha mite lakah a piang ngei lo thu honkhat hong piang mawk hi. Tua ahih manin ah khatna, leitung mite lakah Pasian min a than vangvang theih nadingin ah Pasian in ah pawlpi piangsak hi. I ciapteh ding thupi hi tua pen, thupi mahmah. Bang hangin ah Kha Siangtho hong kibuak hiam cih leh, tua kibuakna munah pawlpi piang ding cih pen Pasian deihna hi. Tua pawlpi hong piang leh Pasian min thang ding cihna hi ve. Tua in ah pawlpi khat piang dingin ah, pawlpi mi bang hau mahmah dingin ah, hih takah ei tengin nuamsa ding, Pasian deihna pen tua hi zenzen lo hi. I pian ding, i liat, i gol ding pen Pasian lungdam mah a, i liat, i gol khit ciangin ah, nangmah bangin ah, aktui mah bangin ah a keuh nai lo, nuntakna a nei nai lo, gam mial nawkin ah khamangthang mat ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tu-in ah pawlpi piang piang piangin ah khamangthang kimanman lo-in ah, pawlpi khat le khat kitawngin ah, khat le khat kigensia in ah, pawlpi mi khamangthang man lo-in ah, pawlpi mi kiguksak in ah, kizorsak in ah, aina, siaten ve zo kei pian leh, hua takah pawlpi thanem khat va pai in ah, va hawh in ah, ko pawl hong ki-ap in. Nong ki-ap leh, tua bang tua bang na khansa khun ngah ding hi cih zah dongin ah, mihing kizol mawk hiam? Topa deihna bang hiam cih leh, biakinn a tung theisa mite kizol ding hi lo a, pawlpi neisate kizol ding hi lo a, biakinn koi-ah a thei nai lote, koi lamah biakinn ah, bang hang biakinn pai ding cih, paina a hang a thei nai lo, kha mittaw, Jesu a zang nai lo, Jesu a thei nai lo ten ah hong theih nadingin ah nang le kei hong liansak ahi ve. Halleluiah. Ei tengin nuamsa dingin ah pawi bawlbawl ding, i biakinn sungah van hoih tawh Pasian phat ding ciang hi lo-in ah, tuni-in ah ei teng mihing 300 400 val kipawlna sungah bangzah khamangthang man ei a, bangzah mi bangzah gam mial ah sawl i hi a, i pawlpi sungah, i veng sungah mi cimawh bangzah huh i hi a, ute naute, Pasian in ah pawlpi khat a hong dinsakna a hang pen tua hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Judahte ngeina pawi nam thum na nei uh a, khatna Paisan pawi nei in ah, khatna ah, a nihna ah, silngo sawh loh pawi na nei a, a thumna ah puanbuk pawi na na nei uh hi. Tuni a i gen Pentecost pen silngo sawh loh pawi in zong kiciamteh in ah, tua ni-in ah amau lo pan a piang gah masate paipih in ah, biakinn ah siampite a ding puak in ah na na lui uh a, a hing gah masate tawh Pasian biakna tau na na lui uh hi. Tua ni-a silngo sawh loh anlum pawi, ahih kei leh Pentecost ni-in ah a kitunpih mehteh mehgahte, gah masate na lui a, a nei lote, ahih kei leh siampite in tuate na zang, na dawn, na nei in ah, amau a dingin ah Satan in ah tua ni-in ah a tuam vilvel in ah na na pia uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Kha Siangtho a buak maw, tua silngo sawh loh anlum pawi ni-in ah, a veng a pam uh a mi cimawhte, lo nei lote, buh le bal lak ding nei lote tungah a kitun mehteh mehgahte na puak in ah thupha na kibawl in ah lungkham, an nek ding lungkham lote tua ni in ah lungnuam in ah gilvah thei dingin ah biakinn pan na na ciah uh. Tuni in ah nang sungah, nang le kei sungah tua Pasian Kha Siangtho hong kibua ahih leh, tua Kha Siangtho na hong sem ahih leh, tuni note, naute, thu khat a pian kul hi. Halleluiah. Thu khat a pian kul a, tua thu pen bang ahi a, piakkhiatna maw, thungetna maw, pongman na hi lo, Pasian phahnopna khat teitei in ah na hong sep kul ahih manin, nungzuite hun lai in ah letkai po a len kha ding pen mi kituh ahi ve. A len kha zo lote in ah nungzuite paina nisa ahih manin ah ama lim a a om khate nangawn in damna ngah ahih manun, mite in ah sawltakte nangawn na zui ziahziah hi ci. Tun ciang kizui ziahziah nuam nawn lo. Hong zui ve, thungen ding pai ni. Thadah ei. Thadah lele hi mawk ei ve. A taktak in ah ei zong kidim mel lo hi ciam maw, kuamah zong zui nuam lo hi mai de ve. Ute naute, tuni in ah tua i gen bang hiam cih leh, Kha Siangtho hong kibuakna pen leitung mite lakah Pasian minthanna, Pasian minthang vangvang in ah pawlpi piang ziahziah ding cih Pasian deihna hi. Tua ka cih ciang guai, pawl hong phuh sawm kei un la maw. Lai Siangtho pawlpi cih pen ei pawlpi tawh gen hi lo hi. Piangthak lo mi khat hong pianthak tak ciang pawlpi piang ahi ve. Tua pen Lai Siangtho zia ahi ve. Khamangthang khat in ah Jesu hong up tak ciangin ah pawlpi a piang ahi ve. Mihing khat tungah pawlpi a piang ahi ve. Ei a dan a ZCF ah cihte pawl hi lo in ah, khamangthang khat a kimat sim in ah pawlpi khat tah a piang, a piang hi a. Tua a piang pawlpi teng gawmkhawm in ah mun khat ah Pasian bia in ah, i vekin ah piakhawm in ah, i vekin ah na a semkhawmte hi hang. Halleluiah. Tua in ah hih takah a thu nihna bang hiam cih leh, Pasian geelna huangpi pen leitung bup hi ci hi ve. Tua in ah Pentecost ni a hong kibua pen Judah gam bek ding hi lo hi. Pentecost ni a Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho a kingahna pen Judah gamah a teng tua lai-ah Gentile-te bek hi lo, Jew mite bek hi lo. Leimong khat dong a om ahi Judah mite, Gentile mi bup in ah tua Kha Siangtho a ngah khak nading pen Pasian i vision pen leitung bup hi ci-in ah i tel ding kitangsam hi. Amen. Tua ahih manin ah a thu nihna, Pasian vision Kha Siangtho hong piakna, a vision pen leitung bup ahih mah bangin ah tuni nang le kei zong Pasian i phat theihna, Pasian adingah i din theihna pen i khua sung bek hi lo in ah, innkuan sung bekah nuam a sa hi lo in ah, i theih ngei loh mi mangthangte, minam dangte nangawn tua Kha Siangtho a ngah khak nading un ah Pasian adingah a mapang ngiat ding Topa'n a thupha hong pia hen. A thumna, vangliatna tawh Pasian geelna a tangtun theih nadingin ah Kha Siangtho hong kipia hi. Ahi na, vangliatna tawh Pasian geelna a tangtun theih nadingin. Sawltak lian 1-na zong bang gen ahi ta. Jerusalem panin paikhia kei un. Ka Pa kiang pana hong pai Kha Siangtho vangliatna na ngah masiah uh ci hi. Tun ciang kipaikhia gawp ta. A vangliatna pen koi a om hiam thei lo. Paimang ei Malaysia bang pen Pasian nasem thuat mahmah hi ve tu laitak maw. I veka sia bang a kihi nuam hi ta. Hua veng a pai leng sia, hih veng a pai leng sia, i paina lamlamah sia. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah sia kingah ziahziah. Ahi zongin tua vangliatna i sungah om hiam a thupi hi ve. Halleluiah. Tua vangliatna na ngah uh ciangin ah Jerusalem gam, Judah gam, Samaria gam le bang ci ta, leimong dongah tua lungdamna thu gen unla, mi khempeuh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vision, Pasian vision pen leimong dongah khamangthang a man dinga Pasian in ah hong sawl hi mawk i hih manin ah, nakpi takin ah lungdamhuai, angtanhuai mahmah in ah, ahi zongin ah Pasian Kha Siangtho kei tawh nong om hiam? I kuan ding leh zong Topa kuan ta ni ei, Kha Siangtho hong kuanpih in. Tua pen i mangngilh loh ding pen nakpi tak thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pentecost in ah thupiang nam thum om in ah, khatna bang ta guai theihna. Pentecost in ah a masa penpen bang na piang hiam cih leh Kha Siangtho huih nung ci ve. Amen ci vo le. Tua ni-in ah sawltakte zangin ah a kikhawm mite tung Kha Siangtho huih bang nung a, ging hunhun sa in ah nung in ah, mihingte in ah mu lo napi in ah i kikhopna sungah Pasian Kha in na sem hi cih pen a bil uh tawh za thei hi ci. Nihna, Pasian Kha Siangtho om pen bangin kilang hiam cih leh lei tawh kibang meikuang ci zen ahi ve. Meikuang. Mihingte in ah mu thei. Hih takah sawltakte in thu gen ziahziah in ah, a gen uh ciangin ah biakinn sung tengah meikuang ahi zalzal pian meikuang mu in ah, tua tawh Pasian Kha Siangtho hong kilang hi ci ve. A thumna bang kimu hiam cih leh tua sunga omte in ah pau dangin pau hi ci. Other language. Ai ki other tongue maw. Hih taka kamtuam pau pen a kithei kamtuam pau hi a, dena i sim Korin sungah pen a kithei lo kamtuam pau hi in ah, a khiatna khiat theihna om kei leh ci ve maw. Kamtuam pau veve hang in ah sawltak sungah pen a kithei kam hi a, nungzuite in ah hih takah Jesu thu a gen ziahziah laitak un ah a mai-ah Judah mite pawi sim ding pai pen gam 15 pan ahi ve. Gam 15 pan. Hi in ah tuate in ah hih pan a a thugen pen amau pau ciat a za ci. Halleluiah. Koi khat vei khut beng a pia ding ne guai. Ei pen pau khat in ah khat nangawn tel pha lo lai maw. Ei pau nangawn kitel zo lo. Bang a le bang a le na gen a kici laite ve. Tua in ah Pentecost ni-a hih takah nungzuite thugen pen gam 15 pan a hong pai pawi simte in ah amau pau tawh za zihziah mawk cih pen a lamdang pi hi. Tua ahih manin ah tua ni-a Pasian nasepna a zing a thai ciangin ah, Peter in thu gen in ah khatvei sermon-na tawh mihing 3000 piangthak pai in ah pawlpi hong kipan ziahziah hi ta hi ve. Hong kipan in ah tua pawlpi hong pian ciangin ah nungzuite tungah bawlsiatna hong khang pah hi nen. Bawlsiatna hong khang in ah tua nungzuite hong kibawlsia, piangthak mite hong kibawlsia in ah a tawpna eimah bangin ah a tai manman gamdang a tai. Tua taina pen thusia lamah hong piang lo in ah a tuntunna uh ah lungdamna thu hong tangko uh a, dena i gen mah bangin ah a munmun ah nungzuite taina khempeuh ah pawlpi hong piang ziahziah hi. Halleluiah. Pawlpi piang ziahziah in ah tua Paul in ah a na laikhakte khawng pen pawlpi piang ziahziah ahih manin ah tua pawlpi piangte pen bang a piang hiam cih leh simmawhna, bawlsiatna nasia lua ahih manin ah tua teng bawlsiatna panin ah kihemkhia in ah a tuntunna uh ah lungdamna thu hong genna pan ah a kiphut pawlpite hi. Korin pawlpi, Efesa pawlpi, Galati pawlpi, na tampi takte tua pan a piang thu hi. Tuni-a i thubulpi pen bang hiam cih leh Kha Siangtho a thupit mahmahna, a thupit zah in ah zang lo ahih manin ah i zat loh thaman, i lawhcin ding zah in, i thuak ding zah in ah kithuak zo lo hi. Tuni a kipanin Kha Siangtho pen nang hong huh ding pa, hong hehnem ding pa, thu le la na kikuppih ding counsellor hi a, na thanemna munah thangpi ding pa hi mawk hi. Tua Kha Siangtho pen huih hi lo hi, tui hi lo hi. Mihing mah bangin ah a dah thei, a lungdam thei, a nuam thei, a kisa, a gilkial thei, a gilvah thei hi mawk ahih manin ah tua Kha Siangtho pen na dahsak kei un ci-in a limtakin ah vaikhakna zong a kammal sung om hi. Tua Kha Siangtho na dahsak kei un, A cihnopna bang, na kipawlpih un, thu na dong un, na kisapna tawh na ngen un a ci ahi hi. Topan tua dingin thupha hong pia ta hen.